Tara kamma kakè? Apa yâ entar ghâlâjâ, Yon? Kakè dhibi' kamma? Ayo' tara mellè roko', rè, Ma'. Iyâ la wis, engko' kaadâ' yâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Jhâ' tang ana' mè' ta' tèghâ nyèngghâl dâri korsè. Ta' sakola apa? Yâ la kol 7 lèbât. Cong, kakè mè' ta' tèghâ nyèngghâl dâri korsè. Pala pamaèn HP tok. Ta' sakola, yâ? Jhâ', Pa'. Ta' sakola. Jhâ' la kabidhi lambâ' sakola malolo. Macem cè' busana. Sambina apa ghunana, Pa', mangghi sakola? Kakè ta' ollè apètènga jiyâ, Cong. Bapa' rè masakola kakè, demi masa depanna kakè. Marè nyaman ghu-lagghu. Jhâ' sakènga nyarè lako, ro. Ta' rèng sè ghâmpangan mon andi' ijazah. Ella wis, Pa', jhâ' patoto ka dângnga' jiyâ. Mangkè la andi' ijazah, ta' nèng ghâbây jaminan. Neng lowar dhisa, Pa', bânnya' orèng andi' gelar sarjana. Tapè apa? Jung-ojung bânnya' sè nganggur kèya, katèmbhâng bi' sè andi' lako. Bahkan, Pa', dâlâ bâdâ sè sèksa dâ' dhâgghârânna orèng sè terro andi' kalakowan. Tapè, Cong, mon kakè rè neggu' ijazah, jhâ' sè enjâ' rè kakè andi' identitas. Persetan, Pa', bhâreng identitas. Jhâ' iyâ ka iyâ. Kamma, Cong? Amaèna, Pa'. Sè sakola. Jhâ' ko' ambu. Ya Allah. Pastè apa tang ana' jhâ' mon ambu sè sakola ko'. Aduh. Au. Lesso. Teleliye, isi bali silali, teleliye. Aduh. Aku, masih ingat deh, Cek. Cek, deh, Cek, kana' kawan. Yâ, toju' dinna', kawan. Aku, Cek, arapa mon kakè ma' kerso, Cek? Pas la ngalè kalambhi lo' setrika. Dhu, tao, Li. Akadhi' rowa ko' setir. Apa sè kala' rowa, Cek? Jhâ' lo' andi' binè sè èngona. Dhu, tao, Li. Bapa' jhâ' maksa sèngko' sakola. Padahal sèngko' jhâ' songka sè sakola. Mon ghun karo jiyâ, Cek, kakè ta' osa wet-ruwet. Mon la kèra kakè cè' songkana sè asakola'a, ambu bhâi ta' osa sakola. La neng-neng dinna' bhâi kakè bi' engko' dhâddhi patoghuna somor. Yâ rè, ènom, marè èlang ruwetta kakè. Apa rè, Li? Ah, la wis la ènom dhiyâ. Demma, Cek, èlang ruwetta. Bânnè ghun èlang, Li. Nyaman rassana. Enga' kembhâng apa? Iyâ, odi' jhâ' jhâ' kala' ruwet. Kala' bawa santai aja, kawan. Oke, kawan. Enjâ' tang ana' ro pas maèn ka. Mè' ta' dâteng. Tar sosol bhâi sarè. Ma' tamba ta' ro-karowan ghi' lako. Ma' kabbhi happy, mara ta' srebbhek odi' rè. Yâ, ma' iyâ. Yâ, ikutan lagu di jârèya, yâ. Lemmo tapè, Cong. Ngambâng. La kèra nyaman. Odi' molo ruwet. Enjâ' lècèk pas sarè kamma. Masih ngapa dari ngareng-ngareng? Palèng ru. Karo anakku kena ru kelaku. Yuk, tarik. Sini kiri, kaki. Oh, ya salam. Kacè' èngkol. Kakè sè neng è dinna', Cong, yâ. Serrèng bi' bapa' soro asakola, dhâddhi kakè nang ngar-ngar neng è dinna'. Molè, Cong. Kakè polè. Kakè kan ana'na Kimen. Dhâddhi apa kowa katowana mon ghi' ngodâna lakona nga' rèya? Ta' ro-karowan ongghu. Ta' la biyasa, Pa', na'-kana' ngodâ lako nga' rèya. Mon ta' lako nga' rèya, korang gaul. Iyâ, kana' rèya. Dhâddhi ghi' alabân. Molè kabbhi, Panjâ. Iyâ, Pa', ko' molè. Ta' ro-karowan ongghu. Dhâddhi kakè ca-kancana nanggi. Serrèng na'-kana' ta' berpendidikan nèka kanca. Tè, Cong, ghi' èntar ka rèng towa, ta' tolong. Men. Eh, kakè, Mat. Bâdâ apa ma' buru entar kanna', Mat? Kakè la cè' ta' bisa ngator napa to, yâ, Men? Deh, kakè ma' romo-romo ca'na bâdâ apa, Mat? Ana'na kakè la marosak masa depanna tang ana'. Masa' tang ana' abhârengan ana'na kakè pas èajhâk ka bhârâng ta' bhâghus? Ator pagenna mon andi' ana', jâ, Men. Mat, orèng towa dimma sè ta' terro na' potona nenneng dhâlem? Sèngko' rè bânnè kèng ta' maèngaè tang ana', Mat. Kèng tang ana' rè ta' ghellem ambu dhâri kalakon. Mungkin ghi' ta' ollè hidayah dhâri Pangèran. Yâ, jhâ' sènjhâng, mon ana'na kakè rè ghi' ta' bisa ambu dhâri kalakon. Ta' osa ajhâk-ajhâghân tang ana'. Tang ana' rè orèng berpendidikan. Mon tadâ' sè ngajhâk, ta' mungkin andi' kalakowan ro-karowan ngajhuwâ. Iyâ, Mat, sèngko' paham. Jhâ' ana'na kakè rè orèng pènter berpendidikan. Tapè sè èkasayang sèngko' rè, Mat, arapa ana'na kakè mè' ghellem èajhâk dâ' bhârâng ta' ro-karowan. Sè kodhuna ana'na kakè rè alang-lang, maènga' dâ' tang ana', jhâ' kalakowan jhâ' ta' bhendher. Mon enga' jiyâ, Mat, berarti kakè gagal masakola ana'. Pas tadâ' bhidhâna orèng berpendidikan bi' sè ta' berpendidikan. Orèng asakola rèya, Mat, ta' menjamin andi' pola tèngka bhâghus. Dhâddhi, Mat, kita rè selaku orèng towa kodhu mantau dâ' ghulina na' poto. Ta' cokop pasra ka sakola'an. Dhâggi' polana ana'na sè pasakola, pas kèng rèng towana nang-tennang è romana. Wis, Mat, dhuli la molè, sarè ana'na jiyâ, pasakola pabhendher, kakèrè lowang biaya kakè. Cè' salpang Mat Langghâ. Polana ana'na sè asakola, pas kèng tang ana' ghâbây lopang lowa.